Ташты паймандағы пеже қол алын шуштық жызы Михаил Бозыков совет тұзынды совхозды 17 жыл механизатор болып тоғынған. Ол саял барғанды шүрт әзі мал тударының айғы сыхан. 2009 жылды ол кресен фермер Хонин түстен, өнектор тударға шапсынған. Сағымғы түсті аны қолында прай 100 азыры пас мал. Ол санда қойлар салып жатқан қарқа азыры інік. 2015 жылды олар сөбірінің ал хуне программасына кірбісканар. Михаил Семенович әзістік бабы, епшісі Светланыны қады үс балы үскірсілған. Амде ортын олғы еріпші, үші бабазына қады фермер хуне телік баршалар. Ал хуне шақсыландырырға көп күс салшатқан кізі қажанда мақтығыда болған. Михаил Бозыковға түзімнік шедігілер үшін олғылар шөбі үртін тойы байрымды 2015 жылының кізізі ат беріп медалінің танықсан. Анзы аның көңінің ұламоқ көдірбісті. Фермен мұныңда андар бұз керен алғыдып одырыр бүгіні. Сақыстыр бір, мес құзы, қырыз кемес құзы, түсте гектар зірмірін сейті дегіт. И малыр құз бұдырға, ну, имя Айдиге породистый же малдарын Герифортер сақыстырып бұзуға. 2009 жылдың зғары фермер Михаил Бозыков алды бос хонин келедергі көп күз салша. Аның итшеткін халағылары алдағы басқада шүртіқ жыларға шарық көздім болша.